Primitivo Ponce, Arturo Sr. and Christy Torres, BNP Choir family, Pacientia Sanchez, Mercy Elena, Sal Kalimlim, Mike and Marisa Robinson, Emil and Cora Garcia, Orlando and Julie David, Jillian and Nina David, Joseph and Patricia Gonzalez, Nicole, Ethan and Gabriel, Sel Goshoko, Legion of Mary, Carolina Manava, Ria Cuenco, Rodolfo Cuenco, Julian Vesper Borlongan, Sanchez family, Consuelo Mendoza, Fernan and Maria Cristina Clemente, Maris Malit, Vanessa and Clyde Santos, Winston, Jenna, Whaley, Medel, Ashley Macy, Marion Razon, Pedro and Juliana Salonga, Luisa David, Christopher, Zenaida, Kirsten and Nicole Cuenco, Remedios Taruk, Faustina and Elba Kayanan, Elvira and Mike Alabanza, Trixie Marie and Giancarlo Alabanza, Evelyn and Nico Remigio, Micaela Remigio, Kyla Angeline and Roland Kayanan, Tony and Charito Mercado, Vince and Chona Navarro, Elier and Ann Martin, Pablo, Elvira, Maria Luisa, Emil, Rufo, Mariette, Juana, Marshall Cruz, Adelma Evangelista, Marlon Evangelista, Manuel and Rina Kayanan. Para king wedding anniversary da ri Nino Jomar and Rochelle Marichipe, Jonathan and Christina Santos, Laika Manlutak, Lucina Sibug. Birthday da ri Maria Arvela Canlas, Jesse Rodriguez Jr., Clarita Sanchez, Agustin Cuenco, for safe travel of Doktora Coravic Lansang and Jose Marie David. Para king makapasubaling kayadwanan di Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Brennan and Connor Robinson, Annalise and Ellery Shutles, Lito and Marita Paule, Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Arian Sebastian, Neil Joshua Natividad, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel, and Micaela Young, Dewey and Erin Remedios Venus, Derek, Chris, and Liza Pineda, Nel, Arlene, and Ferdin Nuki, Lita Manarang, Edgardo Gaza, Vivian and Julieta Lapira, Abner Eugene Gozum, Eduardo and Rosario Gilas, Chit and Robin Angeles, Neddy Macalino, Cherry and Simon Nathan, Ansley and Leah Gonzalez, Kate Gilas, Fatima Dali and BJ Manlutak, Chi and Jay Carrion, Jansen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chrissy Charing, Christian and Jesselyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Minerva Concepcion, Charmaine and Cariza Maribisda, Cecilia Cruz, Martin and Jem Palo, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Conrado Bista, Rain Jasper Bista, James Benedict Layug, Betty Ong, Ronilo and Jennifer Bista, Ruth and Leo Chris, Ian David, Florentino and Melva Suva, Patrick, Janina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Inco, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Chena and Sean Malyari, Alex and Medi Tabanyag, Rangeli Roma and Regina Nulud, Lisandro and Lian Jan Bondoc, Joan Salonga, Peter Sabado, Nemesio Manilay Jr., Mark Henner and Jeremy Faharit, Michelle Ann Faharit, Arturo Torres Jr., Aldrian, Aaron and Eliza Rose Kayanan, Mark Leo and Crisalin Gatus, Jay Christensen and Estela Marie Ocampo, Nova, Niel, Nicole, Nisha Ocampo, Jolan Pineda, Alan Pineda, Sally Santos, Angelita Angeles, Erickson, Eliezer and Edmond Ramos, Eileen Maniala, Jeffrey Kauleng, Claire Cassandra and Mary Chloe Mahia, Michelle Pauline Dayrit, Aida Mendoza, Eliza Joy Sason, Rosie Yumul, Randy Kayanan, Jason Reyes, Reggie Calma, Jeffrey and Jonan Reyes, Angel Danan. Para king malagwang kapaldanan di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malik, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Wenceslao Coñonero, Esraelita Soriano, Jordana Mezzetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Glenn Nuki, Joseph Gozum, Henedina Bituin, Beata Coñonero, Benedita Amante, Kate Villa, Robert David, Ines Gozum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gozum, Zita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Yoli Tayag, Joseph Ferrer, Ricky Lusung, Lucia Infante, Ines Torres, Jacos Meneses, Lucia Flores, Maria Gracita Santiago, Jose Castro, Josephine Calma, Leonardo Kayanan, Corazon Bisda, Florencia Oligario, Akiko and Teresia Chukamoto, Eleuterio Ocampo, Leonila Macapagal, Paulita Gulapa, Armando Tungka, Gabriela Ragonesi, Flora Tambalo, Kenken Rosal, Esting Estrella, Francis Garcia, Edward Manlutak, Michael Benedict Parico, Columbina Hinco, Jenely Gatbonton, Karen Bautista, Claro San Antonio, Erlinda Garcia, Juan Kauleng, Minerva Kayanan, Josie Hinco, Jerry Cruz, Juana Manlutak, Rufina Bauge, Natividad Ocampo, Federico Sabado, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Coring Enriquez, Homer Pagador, Angelita Dabu, Irene Usman, Dolly Miguel, Jim Pamintuan, Doc May Liangco, Aidan Lopez, Melody and Simon de los Santos, Johnny Manalak, Marsing Lagman, Antoinette Tuazon, Maria Tuazon, Elena Lacson, Paul Castro, Louis Gozum, Jovencio Rivera, Dominga Barbo, Jennifer Bautista, Annette Laquindanum, Conrado Santos, Evelyn Dimalanta, Roberto Clemente Jr., Gabriel Ballesteros. Para king kapayapan ding kaludua di Romeo, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Lunila, Heidi, Loy, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela, Francesca, Precious Angel, Ruben, Ernesto, Eduardo, Juana, Pedro, Mariano, Patria, Emmanuel, Rosauro, Marcelo, Pacifico Senior and Junior, Ernesto, Alfonso, Gloria, Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Senior, Isabel, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilio, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Pascual, Mary Josephine, Efren, Hilda, Melchor, Nenita, Harolin, Joel, Lani, Carmelita, Isidro, Encarnacion, Ernesto, Benedict, Alan, Teodoro Senior, Joel, Angel, Eleno, Demetria, Raymundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Roxana, Archie, Catalina, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Margarita, Sabina, Francisco, Jonathan, Serafin, Rosalinda, Marcelo, Victoria, Ernie, Justin, Mirna, Pablo, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Carlos, Jomer, Feliciano Senior and Junior, Modesta, Erlinda, Alexander, Felix, Arnold, Angelo, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Erico, Rodrigo, Lucina, Pascual, Catalina, Ricardo, Jose Piping Between, Prenser, Reggie, Marciano, Estela, Marlon, Violeta, Jaime, Kiel, Jarvin, Renato, Clarita, Almario, Domingo, Epifanio, Anacleta, Benedicto, Arsenia, Veronica, Angel, Arsenio, Maria, Eric, Teresita, Juana, Rosa, Prudencio, Jolan, Rodolfo, Felipe, Paulina, Efleda, Nicolas, Apolonia, Herminia, Pablo, Herminihilda, Victoria, Felipe, Marivic, Antonia, Juanito, Sixta, Juan, Anatolia, Norberto, Mark Anthony, Cornelio, Maximo, Wilmar, Encarnacion, Genaro, Nestor, Eulalia, Cecilio, Irene, Aurea, Josie, Corazon, Marcelino, Erlinda, Emerita, Roberto, Marisa David, Corazon, Emenciana, Salvador, Lucia, Regino, Ronnie, Jose, Jonathan, Teresa, Arcadio, Beatriz, Salvador, Caleb, Lorenzo, Iluminada, Presi, Cora, Francisco, Andrea, Maria, Isidro, Erico, Cherry, Narciso Senior, Iluminada, Luding, Karing, Eden Joseph, Aurea, Rogelio, Mateo, Segunda, Maria Isidoro, Lydia, Roberto, Pablo, Belencia, Francisco, Nicasio, Barbara, Alfredo, Erlinda, Esteria, Cynthia, Lilian, Rolando, Bernardina, Bienvenido, Junjun, Jeronimo, Roy, Danilo, Eufrasinia, Cesar, Consuelo, Christian Joshua, Crescente Bautista, Victoriano, Perlacitas, Luzong, Benito, Zenaida, Casimiro, Cipriano, Jason, Jose Alfonso Junior, Roel, Magdalena, Coronel, Attorney Herminio Surla, Consolacion, Esteban, Risting, Carling, Berting, Rosario, Alistair, Sunrise, Mario, Oscar, Teodolfo, Rosalina, Dominador, Teresita, Virgilio, Teresita, Apolinaria, Ramon and Josefina Ricafort, Francisco, Jocelyn, Lolita, Pablo, Josefina, Regina, Alejandro, Natividad, Runileo Alipio, Francisco, Pedro, Angelito, Honorio, Edilberto, Gabriel, J, Ursulo, Josefa, Eduardo, Charito, RJ, Rolando, Raul, Rodolfo, Jean, Consolacion, at ding madlang kaladwa king purgatoryo, lalung-lalu na retang alang makaganaka karela. Siklaud tamu pu. Pamagdaun ning abak. Malugud, lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Malugud a Ibpa, kagum ning pusu nang Jesus at makianib king sakrifisyu ning nusa mabilug a yatu, daraun ku kekayu ing sablang isip ku, amanu, tula at kasakitan, anting kapaglarinan king kasalanan para king pangabilug da ring sablang-sablang bininyagan at king pangaligtas ning yatu. Ipagkalub yu king kapamilatan ning pamagkalam nang bie ning Banal a Espiritu, at ding panalangin nang Maria, Indu ning Iglesia, ing bie ku kaniting patingapun, isuyu ku kekayu at karing aliwang tau. Daraun ke iting bie para karing kayadwanan da ring kekaming obispo, ring sablang apostol ning panalangin, at lalung-lalu na para king kapagnasan na ning kekaming Santo Papa, kaniting kasalukuyan a bulan ya nasa. Sagradong Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Kalinis-linisan a pusu nang Maria, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Apostol Santiago, ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, sasamban da ka at pasalamatan, uli ning lugud at lingap a papakit mu king taung kekang lelangan. O mapaglunus a Ibpa, patawaran mo ring kasalanan mi. King balang panaun liligtas me at kakabus ing kekang balayan a mamaus at manalig king kekang lugud at lunus, karing miyayaliwang sakuna, sakit, kaligaligan at panganib. Balikdan mu kami at saupan ikaming kekang anak, daralan kasakitan, pauli ning danup, albug, silab, ayun, bagyu at sakit. Ikabus mo ring bie mi at kabiayan mi kareting panganib. Iti aduan mi ngan king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kayabe ning Banal mung Espiritu. Amen. Jesus, Anak nang David, malunus ka kekami. Banal a Espiritu, pasiknangan mu kami. Mariang Indu ming kalinis-linisan, abayan mu kami. Talakad tamu pu. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria, at kinagli ya lalang ning Banal a Espiritu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ani ku, alipan ning Ginu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios, ba ming apaintuliran a bangnan ing pengaku nang Jesucristong Ginu mi. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding pusu mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala mi ing pamikatawa nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie, alang-alang sa pu iti kang Jesucristong Ginu mi. Ya nasa. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. Ligaya king Ibpa, king Anak, at king Espiritu Santo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakisanmetung ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Pakamalan kung kakaluguran, kaniti pung ka-22 Domingo ning karaniwan a panaun, misan pa makatipun tamu arapan ning lamesa ning Dios, ban purian ya ing Dios a mayap kekatamu, pakayap kekatamu, mamatawad karing sabla tamung kakulangan at kasalanan. King katahimikan da ring kekatamung pusu, ganakan tala retang penandit a meging mababo ing lugud tamu karing kapara tamung tau. Meging mababo ing lugud tamu karing sarili tamu. Meging mababo ing lugud tamu king kekatamung Dios. Manyawad tamung sikanan at kapatawaran. Iyagkas ta ngening miyagnan-agnan ing kapanisian. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu. At kekayu, kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu, kapatad, ing panalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, iyuli na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Matas a banua at kapayapan karing taung kayang kaluguran. Ligaya king Dios, ing pekamatas a banua at kapayapan karing taung kayang kaluguran. Pasalamatan da ka uli ning maragul, maragul mung ligaya. Jesucristo, Ginu Dios, Kordero ning Dios, Anak ning Ibpa. Ligaya king Dios, ing pekamatas a banua, at kapayapan karing taung kayang kaluguran. Ligaya king Dios, ing pekamatas a banua, at kapayapan karing taung kayang kaluguran. Ipamilala mu ing kasalanan ning yatu. Pakaluluan, pakaluluan, pakaluluan mu kami. Ipamilala mu ing kasalanan ning yatu. Tanggapan ya sa banua at kapayapan karing taung kayang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua at kapayapan karing taung kayang kaluguran. Jesucristo, Jesucristo, Jesucristo. Espiritu, Espiritung Banal, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Amen, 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 amen. Ligaya Dios, pekamatas a banua at kapayapan, taung kayang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua at kapayapan. Manalangin tamu. O Ginung Dios ning upaya at sikanan, alang mayap a salang king kaburian mu, at pawang ating ulaga ing sablang manibatan karing gamat mu. Itanam mu karing pusu ming kapagnasan, munye tula keka, at katmuan mu ring kaisipan mi king pamangilala king lugud mu, ban ing balang pamisip sumulung king kabiasnan, at ing balang pamagmalasakit mi kumatmu ya king kekang kayapan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king libru nang Sirach. Anak ku, magpakumbaba king kekang obra, at aluguran da kang maigit pa king mapamie regalu. Lalu kang magpakumbaba kabang mitatas ka kabilian, at manakit kang kalam arapan ning Ginu. Uling basta man maragul ing upaya ning Ginu, katutulan na pa murin ing makapagpakumbaban. Alang panulu para king sakit ning matas a lub, uling migyamut na keya ing dewakan. Ing isip ning taung biasa, dirinan nong ulaga ring kasebian. At ing makiramdam masalese, ikatula ne ning matalinu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. king kayapan mu, gewa mung tuknangan ding kalulu. Ginu, king kayapan mu, gewa mung tuknangan ding kalulu. Ding taung matulid, tumula la at magsaya arapan ning Dios. King tula ra, kulisak la at terak pa. Dalit kayu king Dios, purian yang keyang lagyu. Ginu ing lagyu na, magsaya kayu arapan na. Ginu, king kayapan mu, gewa mung tuknangan ding kalulu. Ya ing Ibpa ra detang alang tata, at karing babaing mebalu, ya ing talapaglualu ra. Makanyan ya ing Dios a manuknangan ketang banal a templu na. Atin yang tuknangan para karetang alang tuknangan, at ding bihag, iluwal na la king sukulan. Ginu, king kayapan mu, gewa mung tuknangan ding kalulu. O Dios, pepabal mu ing dakal a uran, binayu me sikanan ing mayna mung balayan. Kanita ing kekang balayan, karin menakit yang tuknangan. Uli na ning kekang kayapan, ding atyu king kalipitan, e la misakitan. Ginu, king kayapan mu, gewa mung tuknangan ding kalulu. Ginu, king kayapan mu, gewa mung tuknangan ding kalulu. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. E kayu miras antimo ing pangaras da ring Israelita king metung a bunduk a malyari rang dasnan king panandam king bunduk ning Sinai, a ating aping makakaluku, dulum, at pisak, at angin a masikan, matning tiup ning trumpeta, at siwalang magsalita, penigapu rang e no sa damdam metung pang amanu na. Dapot ikayu ikwa yung miras king bunduk ning Sion, at king siudad ning Dios a mabie, king maligayang Jerusalem, kambe ring e mabilang-bilang a anghel na. Miras kayu king masaya rang pamitipun ding bibilang nang pangane ning Dios, a makasulat a lagyu karin banua. Miras kayu king Dios a ukum da ring sablang tau, at miras kayu karing espiritu ra ding taung banal a ganap nang mipabanalan. Miras kayu kang Jesus, a mitatag king bayung kasunduan. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Alleluia. Ibpa, Ginu ning banua't labuad, pasalamatan da ka, uling pepakilala mu karing taung musmus ing e mu pepakilala karing mangabiasa. Aleluya. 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 Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Misan aldo ning Sabat, mekumbira yang makipangan i Jesus king bale ning metung karing pamuntuk ding Pariseo, at pegumasdan ding miyamasamas ning tau. Apagumasdan nang Jesus nung makananu lang mamili karing luklukan pandangal ding mapilan a mekumbira. Selita ne karela ngan iting talimhaga. Nung kimbira na ka ning ninuman king metung a kasalan, e me pipilinan ing luklukan pandangal. Magkang ating mekumbirang mas marangal kesa keka, at lapitan na ka ning mengumbira kekayung adua, at sabian na keka, "Pabusten mung lukluk king luklukan mu ing taung ini." Mipakarine ka kanita, at king pekamarayung luklukan karin ka lukluk. Ing masanting mung daptan neng mekumbira ka, ya ing lukluk ka king pekamarayung diling luklukan. Kanita, lapitan na ka ning mengumbira, at sabian na keka, "Kakaluguran, keni ka king kabisera." Mirangal ka kanita king arapan da ring aliwang bisita. Uling ninumang magmatas, mibaba ya, at ing ninumang magpakumbaba, mitas ya. Sinabi na namang Jesus king mengumbira keya, "Neng magtau ka, e mu kukumbiran ding kekang kakaluguran, o ring kekang kapatad, o ring kekang kamag-anak, o ring makwaltang siping mung bale. Uling kumbiran da ka naman, at kanita miablasanan ka king depat mu karela. Dapot neng magtau ka, ring kumbiran mu, ila ring pakakalulu, ring lumpu, ring pile, at ding bulag. Minuan ka, uling ila e ra ka ayablasanan. Ablasanan na ka ning Dios king subli lang mie ring banal." Pakamalan kung kakaluguran ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Ikatamu pung tau, it is very common to us to think this way. Makanini, ing matas, mayap. Ing mababa, marok. Amen? Ing matas, mayap. Ing mababa, marok. O te ta pu lawen. Ing lawe tamu king banua, nanung aus tamu? Banuang matas, nga tamu. Ing impyerno, nukarin taya tuturu? Ninu pung taga-impyerno kekayu? Ing impyerno, nukarin taya pu tuturu? Atsu ya king lalam. Sasabian tamu, ing kakarinan nang Dios, keta babo. Dios a kakatas-katasan, nga tamu. Potang tuturu taya itang kakaluguran da, nukarin taya tuturu i Satanas, taga nukarin ya? Tuturu tamu pane, atsu ya king lalam. Para kekatamu, ing atsu babo, mayap. Ing atsu lalam, marok. King gulung nang palad, Nung lalawen taya pu, sasabian tamu, potang atyu ka ing gulung nang palad mu atyu ya king babo, makwalta ka. Potang ing gulung nang palad mu atyu king lalam, magkasakit ka king bie. Agyang pung kareng pangarap, sasabian tamu, patse ing metung a anak, sasabian na, "Pangarap kung maging doktor, pangarap kung maging abogado," sabian tamu kanita, matas ya pangarap. Pota namang ing anak sabian na keka, "Bisa ku mu pung magtinda karin. Okay na ku pu king makanyan." Ay, kababa mu naman a pangarap. Makanyan tamu, that is our human standards, especially in dreams. We always say, "Aim high, dream high," nga tamu e wari. Mangarap kang matas, nga tamu palagi. Anya ikatamung Pilipino, e yu pu pansinan. Atin tamung kanta, makanini ya pu ing kanta. Kanta ya pu kayabe ku. Sama-sama nating abutin pinakamatayog na bituin. Patse sasabian tamung pangarap, we always look up to the stars. Banua nga tamu. Aim for the stars, makanyan. Agyang ali mu ikatamung Pilipino, nune siguru anting mabilug a yatu, anting tau, makanyan ing lawe tamu king mayap, ampo king marok. Atin tamu pung metung a kanta, e ku pu balu nung balu de pa ring kayanakan ini. Sabi na ning kanta, "To dream the impossible dream, to fight the unbeatable foe, to bear the unbearable sorrow, to run where the brave dare not go, to right the unrightable wrong." Tuloy tayu pu ing kanta, angga ketang last line na ngana, "To reach the unreachable star, this is my quest, to follow that star." E da ne pu balu reng anak. Deta pung migkanta kayabe ku, masakit no pu balakang den. Star, nga tamu. Banua. 4 years ago, atin pung sinulat king Philippine Daily Inquirer. Ing pung pamagat na ning sinulat nang Daryl Pasion makanini ya. E ku pu balu if you will agree with him. Pero ngana ning pamagat, pamagat pa mu ngana, "Skip telling our kids to dream high." Ngana, tuknangan ta nang sasabian kareng anak tamung mangarap lang matas. At peliwanag na nanu ing atyu king pamagat na. Nganang migumpisa, "What if it only it takes one word to change the world?" Ngana. Nung bayuan ta ya mu ing metung a amanu para magbayu ya ing yatu. Ngaku king kakung pamanagalug king sinulat na. Isa kung teacher, and I quote, "Isa kung teacher sa language at culture. At isa sa mga topic na nae-enjoy namin sa klase ay kung paanong ang lengguwahe natin ay naaapektuhan ng ating pag-uugali. Halimbawa," sabi na, "normal sa mga magulang na Pilipino na sabihan at hangarin na ang kanilang mga anak ay mangarap ng mataas. Tama o mali?" Tama o mali? Tama. Example ngana, a father, pagmayabang na king kayang anak, king kayang kumpari, "Mataas ang pangarap ng batang yan. He is aiming high." At ing kasunod na, "Pangarap niyan maging doktor o abogado. He wants to become a lawyer or a doctor." Pero nganang misusundung Daryl Pasion, "But what magic it would do, instead of teaching our children mangarap ng mataas, ngeni naman ngana, turuanan ta lang mangarap ng malalim." Mangarap ng malalim. Pakiulit nga po, mangarap ng malalim. To dream deep. King kekatamu pung dimdam a ebanghelyu, nganang Jesus kekatamu, "Ing masanting mung gawan neng mekumbira ka, ya ing lukluk ka king pekamarayung diling luklukan. Kanita, lapitan na ka ning mengumbira at sabian na keka, 'Kakaluguran, keni ka king kabisera.' Mirangal ka kanita king arapan da ring aliwang bisita. Uling ninumang magmatas, mibaba ya. at ing ninumang magpakumbaba, mitas ya. Ngaku pung mengutang karing tau kanita Santa Clara, ninu ba naman kekatamu ing e bisa karing matas? Buri tamu ngan pu ing matas, e wari. Ninu pu ing e bisa king matas a sweldo? E aku pu, bisa ku matas a sweldo. E ko pu bisa. Ninu naman kekatamu ing e bisang matas a bale? Buri tamu ngan ing matas a bale. Siguru reng aliwa kekayu, agyang atin nong asawa, buri do pa murin deng matas a asawa. Aliwa pu yaku. Buri tamu ing mangatas, matas a grades para karing magaral, matas a bale, matas a posisyon, matas a prisyon. E pu kayabe itang matas a prisyon. Buri tamu ngan ing sablang bage matas. Deng matas a bage, ala naman marok kareni. Ninu ba naman kekatamu ing e bisa karening matas? Pero neng kanung minsan, neng kanung minsan, neng kanung minsan, deng bage matas, maging marok la. Bakit? Uling deng bage matas, deng matas, maging marok la, potang ing matas, maging mapagmatas ya. Potang ing matas, maging mapagmatas ya. Nga tamung sasabi, katas na na ning tau ngayan, nga tamu. Katas na ime, katas na takla, e ne biasang lumawe karing atsu balalam. Hindi ko na siya ma-reach. Iba na ang levels niya, nga tamu karing taung mapagmatas. Sige pu, atin ku pung aduan kekayu, ba ko pung migising. Lawan yu pu reng kasiping yu. First and last request mu pu. Lawen yu pu reng kasiping yu. Saka yu pu pakibatan kanaku ing kutang a ini. Lawen yu pu ing kasiping yu. Sige pu, lawen yu pung seryoso. Seryoso pung lawe. Ano ang tawag, kaba pung lalawen ye, e ko pu marini, kabang lalawen ye ing kasiping yu. Lawen ye pu. Ano po ang tawag sa mga taong gumagamit ng ipinagbabawal na gamot? Lawen ye pu ing kasiping yu. Saka yu pu pakibat kanaku. Nanung aus karela? Nanu pung aus? Naka-high. Naka-high, nga tamu karela. Naka-high. At makanyan mu rin pu kanu ing epektu minsan ning matas a posisyon, matas a sweldo, matas a kabilian. Nakaka-high, nakaka-addict. Potang deng mapilan miras na la king matas, e no bisang magbaba, e no bisang magpakumbaba, patse miras na la king matas, e no biasang duku ding aliwa pa, istung mitas na la at miras na la king matas, Dios man a matas, e da na akikilala. Tau pa kayang pakakalulung atsu king lalam? Minsan deng taung matas, deng taung mitas, pati Dios a matas, karelang akakalingwan. Itamu pa kayang atsu king lalam? Minsan pa ring matas, pati mismung pamilya ra, karelang kakalingwan. Megin lang mapagmatas. Ngana ning pumunang pamamasa, ibat king propeta Sirach, ngana, Anak ku, magpakumbaba ka king kekang obra, at aluguran da kang maigit pa king mapamie regalu. Lalu kang magpakumbaba kabang mitatas ka kabilian, at manakit kang kalam arapan ning Ginu. Uling bista man maragul ing upaya ning Ginu, katutulan na pa murin ing kapakumbaban. At oyni pu ing makatakut. Ngana ning propeta, alang panulu para king sakit ning matas a lub. Alang panulu para king sakit ning matas a lub, uling migyamut na kaya ing dewakan. But what if it's true? What if it only takes one word to change the world? Matas ing maralas tamung tatambal king pangarap, lalu na para karing kekatamung anak. Matas a pangarap. Inya siguru, siguru mu, inya siguru dakal mitatas king bie, maging mapagmatas la. Uling manibatan yang anak tamu, mituruanan tamu mung mangarap matas. What if it only takes one word to change the world? E pu kaya panaun na ini, ban palitan taya ing amanu tamu. Not only to dream high, e tamu mu turu deng kayanakan at deng sarili tamung mangarap matas, nune mangarap malalam. At e tala mu turuanan, nune ipakit tamu karela that our only aim is not something high, but something deep. Metung a malalam, ali matas a kabilian, nune malalam a lugud karing kaparang tau, na kabang mitatas la ring kayanakan, agyu rang magpakumbaba para karing pakakalulu at mangailangan. Ot e ta pu apansinan, lawan tamu pu anyang anak tamu, ikatamu ngan siguru. Inyang kutnan da katamu, nung nanu ing pangarap mu inyang malati ka, nanung pakibat tamu maralas? Makanini, king wangis na nini, nga tamu, nanung pangarap mu? Nanung buri mu potang meragul ka? Ing pakibat, bisa ku pung maging doktor, bisa ku pung sumaup kareng alang pamayad king ospital, bisa ku pung maging abogado, pagtanggul ku pu ring mangayabusu, bisa ku pung maging pulis, labanan ku ing kriminalidad, bisa ku pung maging pari, bisa kung sumuyu. Pero bakit kabang tutua tamu, itang malalam tamung pangarap, miraras king matas? E tamu amamalayan, uling matas ing pagnasan tamu, matas na mu ing pagnasan tamu. Retang mangarap maging pulis, imbes na mandakap lang kriminal, ilang maging kriminal. Detang bisang maging doktor, ban sumaup kareng kalulu, ilang magpakapakwalta. Detang bisang maging abogado, ban suyuan la ring mangayabusu, ilang mamialungan king batas. Detang pari kanita bisang sumuyu, ngeni buri da ila na mung pasuyu. Uling mewala ing lelaman ning pangarap. Because the human standard is very high and is always high. Daragul ta pin, we grow high, but we never grow deep. E tamu magyamut. Mibalik tamu king sadya tamung pangarap, king sadya nang pangarap ning Dios kekatamu. Ing maging ali mababa, ali mu mababa, nune malalam. Ngana waring Jesus kekatamu, e yu mu pagnasan ing matas, pagnasan yu ing malalam. Agyang yaku, ngana waring sasabi, e yu ku mu lalawan anting Dios a matas. Uling ing Dios, e taya mu akit king matas. Nune ing Dios, atuklasan taya king kalalaman, king kalalaman ning pusu tamu. Ali mu karing matas a kabilian, karing manawang kabilian, nune karing malalam a kapanamdaman, lalung-lalu na karing magkasakit, karin taya akit ing Dios. Sasabian da ring pengari karing anak, "Anak, ing metung ku mung pamana keka, ing kekang pamagaral," nga tamu karela. Nga yu karela, ala ku pung anak. Nga yu karela. "Ala kung aliwang pamana keka, nune mu ing kekang pamagaral." At sana, tambalan tamu ing pamagpamana tamung pamagaral karela. E mu pamagaral king isip, nune pamagaral ning pusu, pamagpalalam king pusu, pamagpalalam pangarap. At potang pengarapan yu, pakamalan kung kayanakan, ikatamu ngan, ing e ra pangarapan ding kerakalan. Potang pengarapan ning tau ing malalam at aliwa mu ing matas, itang mababa king tau, patse pengarapan tamu ita. Ing Dios a matas, ya ing mitas kekatamu. Ing Dios a matas, kekatamung mapakumbaba, idala na katamu banua ing kabisera ning bie tamu. Amen. Talakad ta pu ngeni at ipasyag taya ing kekatamung kasalpantayanan king matas a Dios at ing malalam a lugud para kekatamu. Nga tamung mipapasyag, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam ning upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Bustan yung ding muna karing panalangin tamu king Ibpa, ila ring taung mitatauli, ring atyu king kalalaman ning kakaluluan at kasalanan, ding mangalating dili king mata ning tau, king malalam a lugud sana, kekatalang saupan mibangun king mababa rang kabilian. Nga tamung manalangin, Ginu, meka keni at iligtas mu kami. Ginu, meka keni at iligtas mu kami. Para king kekaming yatu, ring mayupaya miparangalan la, at ding mapakumbaba malalawe lang mababa. Ganakan mu la ring mapakumbaba. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, meka keni at iligtas mu kami. Ginu, king kekaming yatu, ring kalulu lalu lang maging kalulu, at ding makwalta lalung mikukwalta. Ganakan mu la ding tutung maluka at ding mangailangan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, meka keni at iligtas mu kami. Ginu, karing pibale-bale mi, dakal la ring taung masakit, ding matua at ding maina, at malumbe, maralas lang mipaimburisan at mipainggulutan, ganakan mu la ring sablang daralan kasakitan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, meka keni at iligtas mu kami. Karing dakal a bansa, kayabe ne ing kekami. Dakal la ring alang pibale-bale at takas a ala mang batung pilunan karing buntuk da. Ganakan mu ngan, O Ginu. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, meka keni at iligtas mu kami. Dakal la ring anak at taung atin nang edad a mibie-bie mu karing lansangan at karin pa matudtud. Dakal la ring bihag a mekalingwan na. Ganakan mu ngan. Ipanalangin mi keka, O Ginu. Ginu, meka keni at iligtas mu kami. Yabe taya naman pu king kekatamung panalangin i Father Maverick Angelo Pelayo, a magmasusi king aldo ning keyang kebaitan. Ipanalangin taya king Ginu. Ginu, meka keni at iligtas mu kami. King katahimikan da ring kekatamung pusu, aduan tamu king Dios ing pekamalalam nang kapagnasan ning kekatamung pusu. Ginu, pakiramdaman mu ring panalangin ding manalig keka. Saupan mu kaming ganakang kayabe mu karing pekamalati karing kapatad mi. Turuanan mu kaming ibayu ding kekaming pangarap a matas at gawan lang pangarap a malalam para karing kekaming pamilya at lalung-lalu na para karing taung mangailangan at magkakasakit. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kanaku at kekayung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, ing kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginu, mananu na sanang iting banal a daun iyatad na kekami ing kekang kasaplalan, at gampanan karing pusu mi ing pangaku nang kaligtasan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Agyang pigtaksilan na ka ning meto ketawan, sindu mu ing kekang pamaglugud, ika ing minye kaganapan king kekaming kakulangan, ika mu naman ing mitubud king magligtas karing sabla. Ing sinugu mung Anak e ne aliwa kekami, bista man e mekilupa king pamikasala mi. Birian mu iti ban akit me king kekaming pangatau ing Anak mung pakatulan, at tanggapan mu kaming mitmung lugud kalupa ning makapasubali mung lugud keya, migit king sabla. King keyang katapatan, binalik nang pasibayu ing tula ning keyang pamaglingap, a kekaming binating, inyang pepainggulutan da ka. Uli nita, kambe ring sablang koro ring angeles karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layun makiabe kaming alang tuknang babie kapurian keka, at ngaming angkakanta. Banal ming Ibpa, karapat-dapat na kang purian ning meto yatu, uling king kapamilatan ning kekang Anak Jesucristong Ginu mi, at king kayupayan ning Espiritu Santo, dininan mung bie at kabanalan ing sabla. Ala kang tuknang mamaus king kekang balayan, ban manibat king kayaslag ning aldo angga king kayalbug na, ing dalise daun mi yampang ya, bilang kapanyamban king lagyu mu. Ibpa, pagamuan mu mi, ing pabanalan mu la king Espiritu mu reting ain a daralan mi't daraun keka, ban maging katawan at daya no ning kekang Anak Jesucristong Ginu mi, a minutus kekami ban pagmasusyan mi ya iting Eukaristia. Kanitang benging mipanganyaya ya, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri, pirasu ne at binie ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu na kang pepasalamatan at pinuri, at binye ne karing keyang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikongan minum ko kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Maulayi ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristo mebie ya, i Kristo datang ya pa king kawakasan ning panaun. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan ning panaun. Datang ya pa, datang ya pa king kawakasan, king kawakasan. Ibpa, gaganakan mi ing kamatayan ning kekang Anak a mengabus kekami, ing keyang maligayang pamanyubling mebie at ing pamaitas na banua. Kabang panayan mi ing panyatang nang pasibayu, inya daraun mi ya keka bilang kapasalamatan iting mabie at banal a sakripisyu. Balikdan me yayain ing kekang Santa Iglesia, at lawan me ing midaun king sarili na. Pauli ning kamatayan na, ikwa na kaming binalik keka. Pagkalam mung king ikaming misulu-sulu king keyang katawan at daya, mikatmuan kami king Espiritu Santo, at maging metung kaming katawan, metung mung Espiritu kang Kristo. Gawan na ke sanang metung alang anggang daun keka, at papalyarian na kaming mirakayanan king pimamanan ding kekang banal. Muna, kambe nang Maria kapilanman Virgen a Indu ning Dios, kambe nang San Jose ing keyang esposo, ring nuan mung apostol, lalung-lalu na i Santiago, maligayang martires, ding sablang santo, lalung-lalu na i San Agustin ning Hipona, pauli ning pamamilatan da, manalig kaming mirinan kasaupan alang patanat king arapan mu. Ibpa, iti sanang ain ning pangasut mi keka, mamunga yang kapayapan at kaligtasan para king mabilug a yatu. Pasiknangan me kasalpantayanan at lugud ing kekang Santa Iglesia, a kasalukuyan maglakbe keti king yatu. Kambe ning kekang talasuyu, i Francisco a kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, ding sablang obispo, pari at diakono, at ing mabilug mung balayan a inatbus ning kekang Anak. Ibpa, pakiramdaman mung mitmung pakalulu ing panalangin na niting pamilyang pinulung mung marap keka. Lunusan mu mangatipunan ding sabla mung anak, nu la pa man makasaut. Ganakan mu la naman ding kapatad ming meyangu na bie, lalung-lalu na i Monsur, i Benjamin, i Alfredo, at ding sablang keka mematula't memuna keti king yatu. Malugud mu sanang tanggapan king kekang kayarian, a nung nu ke manayang magkamit lubus king ligaya mung alang angga, king kapamilatan nang Kristong Ginu mi, a king uli na ipagkalub mu king yatu ing sablang bage mayap. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Espiritu Santo, pupurian da ka't parangalan, mangga man king alang angga, pupurian da ka. King alang angga. Kambe ning maragul a kapanaligan king Dios Ibpa tamung atsu banua, ating malala malugud kekatamu, maus tamu kaya ngeni kapamilatan ning panalangin a tiru nang Kristong Ginu tamu. Ing kayarian mu, Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas karing sablang kaligaligan, kabang maninaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mo sana babaliktan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon pisanmetungan me agpang king kaburian mu, ikang mabibie ampon mag-ari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ing masayang paralan idake ta pu ngeni king balang metung, ing tanda ning kapayapan at pamikakapatad. Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Daya ning Ginu ming Jesucristo, pagkalub na sa ning Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami, ibie mu kekami, ibie mu ing Pakamalan kung kakaluguran, nyo ing Kordero ning Dios. Nyo ing lupa ning malalam a lugud ning Dios a matas. Nyo i Jesucristo a milalako king kasalanan ning yatu. Mapapalad tamu, ikatamung mayayaus king apunan ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot iyagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. O Ginu, pabayu mu kami king kekang altar, kapamilatan ning tinape ning bie. Mananu na sanang iting pamangan pasiknangan na kami king lugud, at saupan na kaming sumuyu keka king balang metung at metung. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Magpasalamat tamu pu, anya pung milabasan a Domingo, atin pung linapit kanaku, e ya pu bisang pabanggit a lagyu, mig-donate ya pung 25,000 para king pondo na pu ning PPC at 25,000 para naman pu king pondo na ning Fiesta Committee. Dakal pung dakal a salamat karing magmasabal king kekatamung komunidad at king kekatamung parokya. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka anti. Iduku yu la ring buntuk yu at manigapu king bendisyun na ning Dios. Nung pagnasan tayang mie ing Ginu busal tamu, metung ya mu ing lugal a makayakma kekatamu, ing tauling lugal ding taung biasang sumuyu at ating malalam a lugud. Alang lugal ban magkunwari ing maging aliwa king tune itamu. At king arapan ning Dios, binatang malati, ala tang ayang kamin nanumang meritu. Iti sanang panlalawe maging kekatamu, kambe na ning kapagnasan ban mabiasang mangarap malalam. Kambe ning bendisyun ning Dios a mayupayang tutu, at ipagkalub na sa ning pekamalalam a kapagnasan da ring kekayung pusu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ume kayu king kapayapan, pamatulan ye ing Ginu karing bie yu. Salamat king Dios.